Nyob zoo rau ib tsoom niam tsoom txiv, nrog rau tsoom phooj ywg, nrog rau tsoom saib sawv daws txhua leej txhua tus. Zoo siab txais tos nej cov ua niam ua txiv, cov phooj ywg sawv daws uas nej nyiam txog Hmoob tshuaj ntsuab yom. No ces yog leej twg nyiam rau Hmoob tshuaj ntsuab no yom, thaum nej nkag los txog kuv tshooj ntawm no ces nej pab đăng ký lossis tias pab txhawb nqa es nias lub tswb txais tos lwm zaj kws yog kuv coj peb sawv daws mus sib tham ua ke txuas ntxiv yav tom ntej, nej yuav yog tug tau nrog kuv peb mus saib ua ke yom. Ho yog tias cov phooj ywg leej twg tsis nyiam txog tshuaj no ces koj tus phooj ywg koj nkag los txog ntawm no xwb ces koj tawm mus lawm tsis ua li cas. Thiab ib qho kws yog hais tias peb los mus sib tham txog xws li tias Hmoob li tshuaj no yom, ces kuj yog tias peb muab tham thiab yam uas yog peb ib txwm siv yom, ces nws tsis ua teeb meem thiab kuj tsis yog ib qho tias yog kev dag ntxias. Ces yam no kuj yog ib yam kws uas peb haiv neeg Hmoob yeej ib txwm siv los lawm yom. Ces nyob rau peb thaj tsam thaj chaw ntawm no no ces tus ntoo xws li tias yog tus ntoo cuab thoj. Tus ntoo cuab thoj ntawm no ces peb siv thiab pab rau cov tib neeg kws xws li hais tias thaum nws raws plab yom. Tus tib neeg uas raws plab dej no ces nej mus de kiag cov hauv ntsis mos xws li ntawm no. Nej mus de kiag xws li peb lub mus rau plaub lub li ntawd, ces nej de los txog nej muab mos kiag nej lub xib tes yom. Nej muab zuaj ob txhais tes zuaj thiab muab mos tsuag tsuag kom lwj lwj, ces nej muab tso kiag mus rau hauv ib lub ntim xwb na. Ces nej rhaub kom nej cov dej npau npau thiab nej muab hlab rau na, ces nej muab ib lub los npog rau thiab yom. Ces mus tom ib me ntsis ntawd ces nej mam qhib thiab nej muab cov dej ntawd coj los mus haus. Cov dej ntawd ces nws kuj yog pluas pluas thiab iab me ntsis na yom, tiam sis nws kuj yog ib tug tshuaj uas zoo kawg nkaus pab rau cov tib neeg raws plab dej. Txawm tias nws raws sab sab lawm yom, yog tias koj haus tus no haum koj no na yom, ces yus tsis tas yuav mus rau tsev tshuaj los yom, mus tsev tshuaj mus com tshuaj los yom. Ces yog koj haus tau yam no yog haum koj ces nws pab tau koj na yom. Cov tshuaj raws plab no ces nws muaj ntau ntau yam kawg nkaus yom. Yog leej twg ho nyiam txog no ces leej twg pab đăng ký lossis pab txhawb nqa, kuv tseem yuav coj peb mus tham txog ntau ntau yam tshuaj yog peb Hmoob siv ib txwm yom, es tsis ua teeb meem rau peb yom. Thiab yam thib ob xws li hais tias tus ntoo no nws kuj yog ib tug kws uas muaj nqis kawg nkaus na, tsis yog tias nws pab tau tus tib neeg raws plab xwb na yom. Xws li hais tias cov tib neeg uas bị viêm đại tràng yom, yog tias nws mob yus txoj hnyuv loj na yom, yus txoj hnyuv loj ntawd na yom, ces nws bị viêm ib yam li hais tias nws sawv cov hauv ko nws sawv pob mob na yom. Ntawm ko no ces nej mus siv cov no na, nej mus rhaub haus na, nej muab cov no coj los mus rhaub haus no nws kuj zoo ib yam nkaus li thiab na. Nws kuj tuaj yeem pab tau rau peb cov ua niam ua txiv lossis peb tsev neeg sawv daws. Thiab ib qho kws yog tias yus tsis siv li ntawd no yom, ces koj kuj muab cov no coj los mus rhaub dej hloov pauv koj cov dej haus yom. Ces nws kuj yog ib yam kws uas ntxiv tau dag zog zoo kawg thiab nws kuj pab tau rau yus tej plab hnyuv quav kom nws zoo zoo thiab na yom. Yog li ntawd yom, ces hnub no xws li tias peb tham ob yam, yam thib ib yog tus tib neeg raws plab dej, thiab yam thib ob yog tus tib neeg uas mob txoj hnyuv, cov hnyuv loj yom, lossis hais tias bị viêm đại tràng yom. No ces siv tus no haus tib yam nkaus xwb na yom. Txawm hais tias yog nej lub sij hawm nej siv los mus haus yom, yog tias nej tsis muab hlab dej kub no los nej kuj de kiag xws li ib tug li no, de kiag li no xwb yom, nej de kiag cov no li ob tug peb tug xwb ces nej coj los muab rhaub kiag kom npau npau ib me ntsis ces kom nws los cov tshuaj xwb na yom, ces nej haus ces nws tuaj yeem xws li tias yuav mus pab tau rau yus lub plab na, kom yus lub plab nws yuav mus xem rau yus lub plab thiab ua rau yus, nws yuav mus ntxiv tau dag zog rau yus kom yus yuav rov muaj zog yom. Ces nyob rau lub sij hawm no ces kuv los muab tus tshuaj, tus ntoo cuab thoj ntawm no, xws li tias tham ob yam no qhia pub rau cov ua niam ua txiv sawv daws. Yog leej twg ho txawj siv thiab mus rau yam twg no ces nej ho sau ntawv los sis yog comment rau nram qab yom, ces kom kuv ho txawj siv yam uas yog nej siv thiab yom. Nyob rau ntawm peb thaj tsam thaj chaw no ces kuv tsuas yog siv los mus rau ob yam no xwb yom. No ces cov ua niam ua txiv cov phooj ywg sawv daws, vam tias sawv daws tuaj koom rau kuv tshooj ntawm no, sawv daws yuav ntsib txoj kev noj qab nyob zoo yom. Ces peb mam sib ntsib dua nyob rau lwm zaj video txuas ntxiv yav tom ntej. Cov ua niam ua txiv cov phooj ywg sawv daws nrog pab txhawb nqa thiab tos saib lwm zaj mus ntxiv na yom. Sawv daws nyob zoo.